Rozdział 21 W Bogu trzeba ponad wszelkimi dobrami i darami spoczywać. Duszo moja, ponad wszystkim i we wszystkim spoczywaj zawsze w Bogu. On jest bowiem wiecznym odpocznieniem świętych. Najsłodszy i najukochańszy Jezu, Dajbym w Tobie ponad wszelkim stworzeniem spoczywał, ponad wszelkim zdrowiem i pięknością, ponad wszelką chwałą i czcią, ponad wszelką możnością i godnością, ponad wszelką wiedzą i wytwornością, ponad wszystkimi bogactwami i umiejętnościami, ponad wszelką radością i wesołością, ponad wszelką sławą i chwałą, Ponad wszelką słodyczą i pociechą, ponad wszelką nadzieją i obietnicą, ponad wszelką zasługą i pragnieniem, ponad wszelkimi darami i prezentami, które możesz dać i przelać we mnie, ponad wszelką radością i okrzykami radości, którą może serce uchwycić i odczuć. Wreszcie ponad aniołami i archaniołami, ponad wszystkimi zastępami niebios. Ponad wszystkim, co widzialne i niewidzialne, i ponad wszystkim, czym Ty, Boże mój, nie jesteś. Ponieważ Ty, Panie, Boże mój, jesteś ponad wszystkie rzeczy najlepszy, Ty jeden najwyższy, Ty sam najpotężniejszy, Ty sam najbardziej wystarczający i najpełniejszy, Ty sam najsłodszy i największą pociechą. Ty sam najpiękniejszy i najukochańszy, Ty jeden najszlachetniejszy i najchwalebniejszy ponad wszystko. W Tobie wszystkie dobra są razem i doskonałe zawsze były i będą. Dlatego też to, co mi poza sobą dajesz, albo z siebie objawiasz lub przyrzekasz, mniejsze jest i niewystarczające, gdy ciebie nie widać. Gdy w pełni nie jesteś osiągnięty. Bo serce moje nie może prawdziwie spocząć ani być całkowicie zadowolone, jeśli nie przekroczy wszelkiego stworzenia i wszystkich dóbr i w tobie nie odpocznie. O mój najukochańszy oblubieńcze, Jezu Chryste, miłośniku najczystszy, panie wszelkiego stworzenia, kto mi da skrzydła prawdziwej wolności, by wzlecieć i odpocząć w Tobie. O, kiedy dane mi będzie w pełni mieć czas ku temu i zobaczyć, jak słodki jesteś, Panie, Boże mój! Kiedyż w pełni skupię się tylko w Tobie, by dla Twojej miłości nie odczuwać siebie, lecz Ciebie samego ponad wszelki zmysł i miarę w sposób nie wszystkim znany. Teraz zaś często jęczę, i noszę moją nieszczęśliwość z bólem. Wiele bowiem nieszczęść zdarza się na tej Dolinie Nęc, które mię często wprawiają w zamieszanie, zasmucają i zachmurzają. Często przeszkadzają i są rozproszeniem, przyciągają i wikłają, bym nie miał swobodnego dostępu do Ciebie i bym nie cieszył się miłymi objęciami obecnymi zawsze dla błogosławionych duchów. Oby cię poruszyły moje westchnienia i wieloraka oschłość na ziemi. O Jezu, jasności wiecznej chwały, pocieszenie dla duszy pielgrzymującej, u Ciebie są usta moje bez głosu, a milczenie moje mówi do Ciebie. Dokądże będzie zwlekał z przyjściem mój Pan? Niech przyjdzie do mnie swojego biedaczka i rozweseli go. Niech wyciągnie rękę swoją i wyrwie biednego z wszelkich trudności. Przyjdź, przyjdź, bo bez ciebie nie ma dnia radosnego ani godziny, boś ty moim weselem i bez ciebie pusty jest mój stół. Biedny jestem i jakby uwięziony i obciążony kajdanami, dopóki mnie nie zasilisz. Światłem Twojej obecności nie oddasz wolności i nie okażesz przyjaznego Twego oblicza. Niech inni zamiast Ciebie szukają czegoś, co im się podoba. Mnie tymczasem nic innego się nie podoba, ani nie będzie podobać, jak tylko Ty, Boże mój, nadziejo moja, zbawienie wieczne. Nie zamilczę. Ani nie przestanę błagać, dopóki nie powróci Twoja łaska, i Ty nie będziesz mówił do mnie w mym wnętrzu. Oto jestem, oto ja przychodzę do Ciebie, bo mnie wzywałeś, Twoje łzy i pragnienie Twojej duszy, Twoje upokorzenie i żal serca skłoniły mnie i przyprowadziły do Ciebie. I powiedziałem, Panie. Wołałem Cię i pragnąłem radować się Tobą, gotów wszystko odrzucić ze względu na Ciebie, Ty bowiem pierwszy pobudziłeś mnie, będzie szukał. Bądź więc błogosławiony, Panie, który okazałeś tę dobroć swojemu słudze według wielkości Twego miłosierdzia. Co ma ponadto powiedzieć sługa Twój przed Tobą, jak tylko bardzo się upokorzyć? Pomny zawsze własnej niegodziwości i lichości. Nie ma bowiem podobnego Tobie we wszystkich dziwach nieba i ziemi. Twoje dzieła są bardzo dobre, sądy prawdziwe, a Twoja opatrzność wszystkim rządzi. Sława Ci więc i chwała o mądrości Ojca. Niech Cię chwalą i błogosławią usta moje dusza moja, a wraz ze mną wszystkie stworzenia.